... eravamo in 5 e l'abbiamo fatta tutta faccio la gare che mi puoi mettere la birra e dare il peggio no, non è vero figa, dopo 43 anni che cazzo faccio la macchina del peggio? eh ma è vero è bravo quella la è uguale il torno è uguale sono tutte due no, ma là c'è lo zucchero ah, là c'è lo zucchero e vabbè, fa niente mi fido lo zucchero eccolo qua canti auguri dobbiamo prendersi a adesso fai provare il tuo zucchero bravo mi fai provare il tuo zucchero mi fai provare il tuo zucchero mi fai provare il tuo zucchero non è vero non è vero che si ti un piede non è vero poi se non è vero ma è vero Siamo la propria priorità del mondo E venite a chi venite a chi E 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 venite a chi Se tu E tu ti salgassi E tu ti salgassi Vai, tutte le entro! Cos'è la festa? Dai! Vai dentro! Vai dentro! Vai! Siamo una coppia più bella del mondo E ci spiace negli altri Che sono i Cristi E sono tutti Chi ha fatto su? Allora, se non sono pazzi non li vogliamo! Sì! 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 Vai il ciappetto della Olga! Un ciappetto o ciappetto!